Naaic mbuo jangx haaix? Yiem Sacramento mv zeiz? Mbuo nyei Waanc Fuqv domh nauz niaa. Yie baeqv daaih. Mangc gaax naaiv, camv muonz nyei oc. O, laengz zingh mbuo mienh muoz. Zengc oc, haaix nyungc aac? Gorngv bieqc naaiv Bienh Hungh miuc naaiv, ninh mbuo za'gengh Nyei die se Wuonh Zou Seng, ninh nyei dorn, la'saan wuov dauh. Yie gorngv deix waac jienv naaiv zuangx mienh nqa'haav hingv gorngv deix bun hiuv duqv haic. Meih duqv zinh hnyangx aqv, ih hnyangx? Yie ih hnyangx duqv naaiv 67 aqv. 67 hnyangx naaiv, ih hnyangx naaiv, ih zanc เดือน janx nyei เดือน 5 วันที่ 9, duqv 67 hnyangx. Buatc hnangv naaiv longx hnyouv nyei fai buatc hnangv nor naaiv? Mbuo zoux gau naaiv kouv oc, mbuo gengh duqv buatc daaih ni. Hnyangx jiex daaih mv baac mbuo yangh jauv bun. Mangc oc, norm dongh hnyouv norm oc. O, bueiv aac, mbuo i dauh domh nauz taux bueiv longc ndaav nyei oc, mbuo mangc daaih. Yietc ziuc youz mbuo bueiv mbuo ziex dauh domh nauz mbuo mangc gaax naaic. O, mangc gaax naaic, deix naaiv deix daaih. 12 muoz-dorn. Zinh ndaangc mbuo hnangv naaiv gorngv 12 muoz-dorn juangc diuh haengh, juangc diuh ndiangx gaeng fai juangc diuh haengh gaeng? Ih zanc Zien naaiv domh nauz gorngv zien aqv. Laengz zingh aqv. Bienh Hungh nyei dorn, Bienh Hungh nyei laangh, Mv deix yietc zungv daaih zipv singx mienh nyei mienh muoz. Zanc deix naaiv gouv bouh taux daaih hnangv gaengh an jiex hnangv faaux. Wow. Daaih naaiv yaauc se bux. Njiec longx hnangv. Longx hnangv. Bouh deix ga'ndiev oc. Jienv naaiv, dauh dauh zoux, dauh dauh daaih hluo deix daaih duqv ndau nyei ninh mbuo nyei fuqv-loqc. Ih hnoi naaiv dengh ndau nyei wuov muz zeiv hnyangx, 4 hlaax saeng-5, janx nyei เดือน 5 วันที่ 9, 2008 hnyangx. Zinh Cangx Wangh. O, naaic Lai Njiec caux Ga'saeng Gorx nyei daaih nyei mbuo ndaanh nor maah, mbuo njiec buonv naaiv deix dongh deix nor maah. Lingh dongh korv, jiem se lingh wuonh oix torv saeng douc wangc fin-saeng fingx mbuo zuangx zuqc liepc miuc naaiv dorngx daaih gengh hungh tong fienx mbuo nzoih zienc nyei fingx ziepc nyeic fingx iu fun dongh ei fiou. Gaengh zaah leiz ninh geh naaic i cin nyei fuiv luangh hungh wuonc fuqv ceix iu fun aac, fuqv lorz yangh horngh dauh zaangc tipv lorz zinh hungh buov mienv winh daaih hlo fiuv fai cong-mengh buonc douc leiz wuov loz zaangc sai jiex yungz taaih diuc qienx buonc fangx cuotv zoux duqv nzengc maanc loz-horngh daaih ceix zoux duqv cin horngh sai jiex jiemv longc fongc kuaaiv nqoi aengx jiex tin yaac mv nenc lorz duqv ziex cin naanc maaih nyei tin bun paaiv duqv cing yietc zuangx Iu-Mienh i faix. Ceix daaih. Bienh Hungh sieqv diev daaih gorx. Taaih jaa-fin daaih laengz. Maiv haaix nyungc daaih ih hnoi? Gorx zeiz jaa hauh naaic fongc nzuonx ziouv. Jaa loz jaa houh houh zeiz cong mengh. Jiex daaih jaax cuotv mbuo daaih zuangx longx oc. Fingx tuv weic suonc fingx ziux oc. Longx hnangv naaiv jiex aqv. O, mangc gaax mbuo yiem Sacramento duqv taux daaih mengh fongc naaiv. Juqv guaiv. Longx hnangv naaiv, mbuo yiem duqv daaih nziouv gorngv naaiv. 18 jaax duqv naaiv, duqv naaiv. Faam ziouc ninh geh maiv nzaaix liouh lunx nor. O, hnyouv liuz aac, gueiv aac. Baengh tong mingh morc kuonx maanz o. Zuangx zaux longx aqv, da'maah. Zoux da'maah faam zingx faam guv mbuo. Daux daaih louh. Mangc haaix nyungc laanh mbuo? O, nor. Nyienx dorh juangc buoz maaih diuc fangx o. Hlaax diuc nzaaix zingh laanh fangx o. Aengx suonc zingh nyienx maaih suonc loz loz. Dangv ninh wuonc fun duqv o. Haiz nyienx fiou duqv daaih nyei zingh o. Baeqv ninh zingh zeiz Faam ziouc wetv ninh geh jiex liuz nyei o. Yietc zuangx yietc nor youc orn-lorqc gong-daav nyei. Zuangx nzaangc horc nor yietc zuangx o. Wow, wangc muv nyei niaa daaih naaiv aqv. Thank you, Mister Michael. Mienh yietc zungv gouv jiez gorn corng daaih bun mienh daaih, daaih koi naaiv miuc naaiv norm dorngx wuov. Gouv jiez gorn.